Iya, kalau beda mana? Makasih. Banyak mau langsung balik tuh. Jadi kayak kemarin dia cari kawan, pulang balik, pulang balik. Iya. Banyak mau balik.